Puila no khapangni mare kiching sono kaisa kok jana mojong ang norok tabuk bo ani o channel no subscribe khlai ko ke please o subscribe ni sijago click khaina di tei aboni yakulo o bell icon no click khaina di aboni yakulo oro tinta option nukjanai o tinta option ni bisingo all ni sijago click khaina di tei oro like ni sijak tongo oro click khairi di tam hinke norok ano bwskai support khlai tong saimana bagui faide ke jeng video naina bukak thanglai sinai norok nai tongni pulan simi paithak jora. Oho mon nogo mang tongna selerka tabukle nana songni nogo se kisa berai tongima chawana amana se sagrana ko oi ama o ama borobo thang tongi ka hino amsuk nuhumna phonto khnaya oi ama Oi, tama sare. Babulu, tama khaina hon. o boro thang tongi sa amsuk chiregui nuhunmani oi phana hinya Iko ri ram tonguyo. Tama ba sare. o kokai haisi ama ang bon nogot mang tongna selerka tai exam rok bo paikha hingkeba nana songni nogo phano kisa berai tongiyana hinmata Aw, hinke min baba khe office thangja olo jana ko phaye godo tong phanya. Ana sungya oi, tangai phatara roha hinei. kunung ya ama abo nungno samili sidi ang thangka ama Aw, doa kon babulu. Oho, mo khibo manam suka. Niya bazara kisa thangja ge. Atak bulabu simana. Kisa tuoi chapha ge. Babu khe bok sai masimat. Ni sa salang liya. Akol sakha. oi nana biang thangke yang se phaigradi oi nana Sawo na nangai tongkhe haino bui bok sawi khi tongma jora logo bejalo thangai sima nagirawana sawo angkha mokol bo pile borok bo sini malia o ani khasuk sase bule aw ang no nana oma asu sal gudungma nugle tongmani khatang suka bile ani khasuk sana oi engkha kapna nangya nana ambo khatang gino tongo nono takap sidi nana phaidi kok lamsi sarai gina achuk lai aw ani khasuk sa asu sal gudungma nugle tongmani oi hinke nana mama bai mami ke biang thangbaisa ni ma bani mami song ayang para thangwayo mina na thanglayo oi hinke nung mairok da chakha nana Oma ta sajili khasuk ni bazara thangge tok bola busna tu buisa paisa ge bok sawi khimase mar ni mai khe bohksi golaya kho o nung matama abo hai sidra maninu paisa phaitrang tong no nana tasa sidi abo hai rong no aw ane khasuk sakhe phungna rongo sikla kotol ma khlai lekha parabo angkha hinge ba